Kɔr run 3 te ci wä cä yɛn ji̱ Gambɛl cɛ jiök i̱ diɛɛrä ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee yɛn te rɛy malä. Ram ɛ kualɛ luek ɛn ɣöö cu Gambɛl cu yɔt mac. Cɛ wä ɛ ji̱n i̱ ci dee ruac kɛ nyin Gambɛl kɛ ɣöö a ji̱ raan South Sudan. Ɣän yɛn i̱ ti kɔn te Gambɛl kɛ yɛn ciɛ ma̱a̱ri ni cäŋ ciɛ ɛn buɔ̱ny. Mëë ci South Sudan mëë cɛ dak. Cakɔ riŋ kä yɛ cia kɔ lor ɔ gɔaa. Ɛ tɛmɛ cäŋ tëë ti gɔw ti tekɛ raan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kiɛ ti tɛth kɛ lɔc raan ɛlɔ̱ŋ dee la̱ri. Ɛ blessing mi wa jɛ kɛ Gambɛl. Mi thil ni ɛ malɛ dan ɛ cia nyuɔ̱th nɛy gɔɔyɛ cia lor nɛy. Ti ŋuan dee rualɛ kɛn rɛy tɛkɛda. Mäni mi ciɛn tämɛ ŋot ɛ te nɛy kɛ refugees in Ethiopia. We still have the South Sudanese Nuer refugees in Ethiopia as well as the Anyuak South Sudanese are also in Ethiopia. Kä canɛ dee lari gɔɔy kuäärä Gatluak Tut Kɔt dee lari a gɔɔyɛ ci nɛy jek rɛy matdädun. Ta̱a̱ cia käp ni rɔɔdun kɛɛl. 'Cause I believe even by the time cä music dee ca pick up kä Gambɛlɛ, I was doing my performances in all corners of Gambɛlɛ regions. I was supported by almost everyone. The Nuer family as my immediate people, as well as the Anyuak, Pono, Opo and Majange, all of you, cia nɛy support. Ɛ gɔɔy nyuakä kamnikun. Ɛ mat ëëdan ɛ tekɛ yɛ. I am grateful kɛ peace ɛ cä yɛ jek thi̱n. I also wish ɛn ɣöö this message bɛ tekɛ gua̱a̱th rɛy lo̱cnikun. Bi Kuoth bɛ yɛ bo̱th rɛy dupni tin bia thuk ni rik ti̱ti̱. Mal gɔaa kɛ nɛy diaal. Gɔaa kɛ suk. Gɔaa kɛ kok ŋuani a päl na yiëëkiɛn piny. Mal gɔaa kɛ ɣöö ɛn duel wal mi ci raandu ciɛ naŋ thi̱n. Bi dɔktori bi kɛn ram mɔ bi kɛn a moc kɛ ilac. Mi päl kɛn yiëëkiɛn piny bä ni ɛn juey nan ɛn te puɔ̱ny ram bi kɛn a go̱r a juey in diɛn. Gambɛlɛ mi cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ci mac cɛ te thi̱n bɛ tuɔɔk ɛn ɣöö man dɔɔndan mi jiɛn kä larɛ kɛ ɣöö bɛc mua̱a̱lkɛ i̱ bɛ duel wal kä Gambɛlɛ cɛ bi cop. Man dɔɔndan mi jiɛn kä Matar kiɛ Jokɔ kɛ ɣöö bɛc wäŋkɛ cɛ bi cop. Mi ta̱nɛ kɛ ciek dämandan mi jiɛn kä nyin nya̱a̱ go̱r bɛ bändap duel wal kä Gambɛlɛ cɛ bi cop. Mi tëëkɛ ram mi jiɛn bä wi̱i̱ni Majange cɛ rɔ bi luäŋ kɛ cuɔp kä Gambɛlɛ. Ram mi jiɛn kä Pono, ram mi jiɛn kä Anyuak, ram mi jiɛn kä gabilini kɔn da̱ŋ dhieec cɛ ram rɔɔdɛ bi luäŋ kɛ mi cupɛ. Lakin mi duackɛ mec rɛy wec tëë ram dee ŋa̱r kä kurɛ. Tëë ram dee wä duel gɔrä kä nyiŋ. Tëë ram dee wä ni jɛn kɛ kuën. Kɛ pastor mi dee wä jo̱ŋ na i̱ ŋu cia bä rɛy luaak Kuɔth. Mi wec te rɛydɛ kɛ mac te na rɛydɛ kɛ tɔ̱tɔ̱ la kɛ rɔ̱diɛn käp cuɔ̱ŋ. Mɛni ɛn kuäär kɛ ɣöö ŋäcɛ wec thilɛ mal. Ɛ ɣäni palɛ rɔɔdun ikä kɛ ɣöö pälikä ɛ muc mi ci Kuoth ɛ ka̱m dor diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cia rɔɔdun pälikä ti ŋuan kɛn la gɔw kɛn la dec ni wec tin ca ka̱m lua̱ŋ kɛnɛ bol tharkɛɛth kiɛ polisni tin te lua̱ŋ te dee diɛn. Lakin cua guic nɛy ti kɔn tin nyuɔn kɛ na kiɛ nɛy tin dee na pen ɣöö dee tëk dee rɔɔdɛ pal piny. Ɣän mi wä yɛ rɔɔdun pälikä mäni kuëth bä kapɛ cuɔ̱ŋ. Kɛ wec mi cɛ thil mal la thilɛ ram gaŋna. Wec mi cɛ thil ram gaŋna la tëk ɛn wä na thin la la ba tëk mi por por. Tëk mi nɛy diaal te yiëëkiɛn nhial. Kɛ kɔr runä cäŋ tëë ram mi tekɛ lɔc kɛ derɛ duel wal derɛ tɛth kiɛ derɛ amar tɛth kiɛ derɛ rɔ ta̱th cieŋ kiɛ derɛ rɔ ta̱th matham kiɛ gua̱a̱m mi̱eth. Kiɛ ram dee kuak no̱o̱ŋ rɛy ro̱o̱l dɔ̱diɛn no̱o̱ŋ kɛ rɛy Gambɛl. Kɛ la kɛn a ŋäc ɛn ɣöö ɛn tɔ̱tɔ̱ni cäŋ bikɛ cop bikɛ ria̱a̱r ka̱mä mɔ. Kɛ ci wec cɛ thil gääŋ kiɛ ram gaŋ ŋuani.